Tu zingka caan ah thazaang lakṭi dingin ka rak i thimmi Baibal cacang hi Rom dal nga caang ruknak a si lai. Rom dal nga caang ruknak. Zeihmanh a tuah kho lomi kan si ko lio ah khan cu caan theng te ah cun miṭhalo mi kan caah Khrih kha a thi. Zeihmanh a tuah kho lomi kan si ko lio ah khan cu caan theng te ah cun miṭhalo mi kan caah Khrih kha a thi. Atu naziṭem caan tiang Bawipa nih nunnak a kan pek caah Pathian cungah kan i lawm tuk. Bawipa a min kan thangṭhat. Zeicahtiah minung kan nunnak hi sehkanh pakhat kanmah ta a si lo. Mini pakhat zong kanmah ta a si lo i zingka ah a dammi paoh khi chun tiang zong an dam hlei lo. Chun tiang a dammi zong khi zanlei tiang an dam hlei ṭhiamṭhiam lo. Ka hei langhter duhmi cu minung kan nunnak hi Bawipa ta a si i amah kut chungah a ummi kan si i Bawipa nih a kan kilven zungzal caah hin atu naziṭem caan tiang zong nunnak kan hmu. Damnak kan hmu. Atu bantukin caan ṭha kan hmuh khawh caah nunnak damnak ṭhawnnak a kan zaangfahtu Bawipa Pathian cungah kan i lawm. Pathian a min kan thangṭhat. Voi tampi cu mi tampi nih hin khamh hau lo ah kan i ruat tawn. Voi tampi cu mi tampi nih hin khamh a hau lomi ah kan i ruat tawn. Zeicahtiah zeizong te hi kanmah ah a tling dih rua, kanmah nih kan i tuah khawh rua, kanmah ah zeizong vialte hi tlamtling tein a ngeimi le a si kho dihmi ah kan i ruah sual tawn cah hin voi tampi cu mi tampi nih kei cu khamh ka hau lo tiah aa ruat sualmi voi tampi kan um. Voi tampi cu mi tampi nih hin thianh hau lo ah kan i ruat tawn. Thianh a hau lomi ah kan i ruat tawn. Zeicahtiah kanmah mit ah kan thian tuk caah a si. Pathian mit ah si loin ti kanmah kan mit ah kan thian tuk caah hin thianh a hau lomi ah kan i ruat sual tawn. Voi tampi cu ngaihthiam a hau lomi ah kan i rel sual tawn. Zeicahtiah kanmah kan mit ah hin a tling tukmi, a ṭha tukmi, a ding tukmi ah kan i ruah sual tawn caah hin kannih cu ngaihthiam a hau lomi kan si tiah kan i ruah caan voi tampi a um. A tling cangmi, a thiang cangmi ah kan i ruah sual tawn caah a si. Asinain Pathian mithmuh ah ahodah kan si? Baibal ca nih minung kan sining hi zeitindah a kan chim ti hi thlalang ah kan mui kan hmai kan i bih tawn bantukin Pathian bia ah kan sinak taktak, kan sining taktak hi i check ṭhan hna u law, i check ṭhan hna u sih law, i zoh ṭhan hna u sih tiah kan sawm hna. Pathian bia nih minung kong a kan chimhmi chungin tlawmpal te kan van zoh lai. Minung hi kan zia kan za zei bantuk dah a si? Minung kan lungput hi zei bantuk dah a si ti kha kan hngalhfian khawhnak hnga ding caah Baibal nih minung kong a kan chimhmi he pehtlai in Baibal chung kan van zoh ta hmanh hna lai. Rom dal khat caang 19-nak, Rom dal khat caang 19-nak. Minung cu Pathian kong hngalh khawh a simi thil hna kha Pathian hrimhrim nih fiang tein a hmuhsak ko hna nain an hmu duh lo ee a ti. Minung cu Pathian kong hngalh khawh a simi thil hna kha Pathian hrimhrim nih fiang tein a hmuhsak ko hna nain an hmu duh lo ee a ti. Bawipa nih hin rak ka hmu hna seh ti hi a duh tuk. Dawtu Pathian a sinak, ngaithiamtu a sinak, a kan daw biktu Pathian a sinak, a kan kilvengtu Pathian a sinak, kan nunnak lamtluan ah ṭuanvo a kan la zungzaltu Bawipa a sinak hi rak ka hmu hna seh ti hi a duh tuk i nifatinte kan nunnak ah hin a lam tampi in kan sinah aa phuang. Asinain minung nih hin an hmu duh lo ee. Voi tampi cu Bawipa hi kan sinah ai langh na tein, Bawipa hi kan sinah ai phuang na tein minung nih kan hmu duh lo. Kan thinlung innka kan khar, kan mit kan chin kan i cuticun Bawipa kan hmu duh lo. Rom dal khat caang 20 le caang khatnak ah minung kan zia cu zei bantuk dah a si ti kha Cathiang nih a kan chimh. Pathian cu hngalh cu an hngalh ko, sihmanhsehlaw pek awk a simi upatnak kha an pe duh lo ee a ti. Kan zia pakhat cu zeidah a si? Pathian cu hngalh cu an hngalh ko, sihmanhsehlaw pek awk a simi upatnak kha an pe duh lo a ti. Ti le rawl zong Bawipa sinin kan hmuhmi a si ti hi voi tampi kan hngalh. Ni le puan fenh le ei le nunnak le damnak le kan zeizong vialte hi Bawipa thawngin a si ti cu kan hngalh ko. Voi tampi kan hngalh. Sihmanhsehlaw pek awk a simi upatnak kha an pe duh lo a ti. Pathian hi pek awk a simi upatnak zeidah a si ti kha kan hngalh ko natein minung nih kan pe duh lo. Zeitluk in dah kan chambau i zeitluk in dah Bawipa hmai ah kan i uah ti cu tahchunhnak in pakhat ka chim hmanh lai. Atu lio kan ram ah atu lio kan i pumhnak le kan i khawmhnak le Bawipa kan thangṭhatnak ah kan mino tampi nih telephone kan tawng i kan mino tampi nih game kan dek i kan mino tampi nih Bawipa kan thangṭhat lio ah pakhat le pakhat ca kan i kua, selfie kan i thla, game he chet tiah kan dek, Facebook kha he chet tiah kan thai. Zeitluk in dah Bawipa kan upat lo khi kan hmur kan ka nih a chim lo na tein kan tuah kan sernak in a lang. Hmur le ka nakin a aw a thang deuh tukmi cu tuahsernak a si. Hmur le ka nakin a aw a thang deuh tukmi cu tuahsernak a si. Bawipa hmaika ah kan ra, Bawipa kan thangṭhat, Bawipa kan bia kan ti ko na tein kan tuah kan sernak nih Bawipa he ai tlakmi upatnak kha zeitluk in dah kan pek lo ti hi nifatinte kan nunnak lamthluan ah tampi kan nunnak ah hmuh awk in a um. Cucu minung kan zia a si. Pathian cu hngalh cu an hngalh ko, sihmanhsehlaw pek awk a simi upatnak kha an pe duh lo ee a ti. Isaiah dal khat caang nganak ah a kan chimhmi cu nan lu cu hmai in a khat a ti. Nan lungthin le nan ruahnak cu a zaw. Nan ka chek in nan luthlung tiang nan pum a zei zawn hmanh ah hin damnak a um lo ee a ti. Dawtmi nu le pa u le nau hna, voi tampi khua kan ruahmi khi zei khua dah kan ruah? Bawipa duhnak maw kan ruah, kanmah duhnak dah kan ruah? Kan kut nih teh Bawipa duhnak ma tuah, kanmah duhnak dah kan tuah? Kan ke teh Bawipa duhnak ah maw a kal, kanmah duhnak ah dah kan kal? Nan luthlung in nan ka chek tiang nan pum chungah hin khuazei hmanh ah damnak a um lo tiah Isaiah dal khat caang nganak ah minung kan sining, minung zeitluk in dah kan chambau i zeitluk in dah a sual a palhmi kan si kha Pathian bia nih a kan chim. Jeremiah dal 17 caang kuanak kan zoh ṭhan rih hmanh lai. Lungthin hi zeizong vialte nakin a zer bik, damh khawh ti lo tiangin a zaw cang a ti. Lungthin hi zeizong vialte nakin a zer bik ee, damh khawh ti lo tiangin a zaw cang a ti. Cucu minung kan sinak, kan mihring sinak Bible nih a kan chimhmi le a kan hmuhsakmi a si. Phungchimtu dal sarih caang kulnak ah Pathian bia nih a kan chimhmi cu ṭhatnak a tuah zungzal i a sual bal lomi miding pakhat hmanh vawlei cungah hin an um lo a ti. Ṭhatnak a tuah zungzal i a sual bal lomi miding pakhat hmanh vawlei cungah an um lo tiah phungchimtu dal sarih caang kulnak ah a kan chimh. Salm dal 19 caang 12nak ah minung kan sining Pathian bia nih a kan chimh ṭhanmi cun ahohmanh amah sualnak aa hmu khomi an um lo ee. Midang sualnak cu kan hmuh khawh tuk cu mu. Kan nupi le chambaunak, kan pasal le chambaunak, kan innpa kan chakthlang le kan kiang kan kap ah a ummi minung hna i an sualnak le an palhnak cu kan hmuh khawh tuk. Asinatein kanmah sualnak cu ahohmanh he aa hmu khomi kan um lo. Johan cakuat pakhatnak dal khat caang riatnak ah Kannih nih sualnak kan ngei lo kan ti ahcun kanmah le kanmah kan i hlen a si i kan chungah biatak a um lo tinak a si. Kan chungah hin biatak a um lo tikah zeitindah kan ti tawn? Sualnak ka ngei lo tiah kan i ruat tawn. Mi tampi nih kei cu tlanh ka hau lo tiah kan i ruat. Kei cu khamh ka hau lo tiah kan i ruat. Kei cu ngaihthiam ka hau lo tiah kan i ruat. Kei cu thenh ka hau lo, a thiangmi, a tlingmi, a ṭhami, a felmi, Pathian hmaika a tlingmi a si rua, a tlingmi kan si rua tiah voi tampi cu kan i ruat. Kanmah pakhat cio hi ahodah kan si, kan zaw maw, kan dam maw ti kha fiang tein theih kan duh a si si ahcun Baibal Pathian bia chungah hin kan nunnak hi thlalang bangin kan i bih i kan i check si ahcun mi vialte hi Bawipa hmaika a chambaumi lawngte kan si. A sualmi lawngte kan si, khamh haumi lawngte kan si. Mi tampi nih cun miṭha, miding, mifel, mi tlamtling ah kan i ruat. A si ah bia i hal tuah usih. A si ah bia i hal tuah usih. Pathian bia nih a kan chimhmi cu Bawipa na Pathian kha na lungthin dihlak, na ruahnak dihlak, na thazaang dihlak in na dawt lai tiah Bawipa bia nih a kan fial. Pathian cu kan lungthin dihlak kan daw kho maw? Daw kho naisai hlah. Kanmah le kanmah hmanh kan i daw kho lo. Kan ruahnak dihlak in Bawipa kan daw kho maw? Daw kho naisai hlah. Kan thazaang dihlak in cun tah Bawipa cu kan daw kho kun maw? Kan daw kho lo. Asile na innpa kha nangmah naa dawt bantukin na dawt lai tiah Pathian bia nih a kan fial i a kan chimh va si kaw kan innpa cu teh kanmah kan i dawt bantukin cun kan daw kho maw? Daw kho nemmam hlah. Kan daw kho nemmam lo. Kan innpa hi kanmah kan i dawt bantukin mi nih panga le naziṭem pakhat zong a daw kho lomi kan si. Cu nih fiang tein a langhter komi cu mi vialte hi Bawipa hmaika ah mi chambau a sualmi lawngte kan si. Mi chambau kan si a hngaltu Bawipa a si. Mi tlamtling lo kan si a theitu hi amah Bawipa a si. Mi nih kan thang an kan chiat tikah hin a caancaan ahcun i lawmh awk a si tiah ka ruah caan a um. Zeicahtiah mi nih an kan thangchiatmi le an kan soimi khi pali panga hrawng a si. Kan chambaunak vialte an kan theih lo caah hin Bawipa na cungah kai lawm ti hna usih. Bawipa nih cun zeitluk mi chambau kan si kha a kan theih. Zeitluk mi sual kan si kha a kan theih. Kan zawtnak le kan fahnak le kan damlonak le kan sualnak vialte in hin anmah le anmah an i kham kho lo, an i khamh kho lo, an i thianh kho lo, an i tlanh kho lo ti a kan hngal biktu hi amah kan Pathian a si caah Bawipa a min thangṭhat in um ko seh. Asinain Pathian nih cun zeitluk in dah a kan dawt kha hitihin a langhter. Kannih cu misual kan si ko rih lio ah hin Khrih cu kan caah a thi. Asinain Pathian nih cun zeitluk in dah a kan dawt kha hitihin a langhter. Kannih cu misual kan si ko rih lio ah hin Khrih cu kan caah a thi tiah Rom dal nga caang riatnak chungah a kan chim. Zeihmanh a tuah kho lomi kan si ko lio ah kan sual cuahmah lio ah hin Jesuh Khrih cu nangmah le keimah kan caah a thi. Jesuh Khrih thihnak nih zeidah a kan tuahpiak? Jesuh Khrih thihnak nih nangmah le keimah kha zeidah a kan tuahpiak? Baibal Cathiang kan zoh hna lai. Efesa dal khat caang sarihnak. Efesa dal khat caang sarihnak. Khrih thihnak nih kannih cu a kan luatter. Khrih thihnak nih kannih cu a kan luatter. Cucu kan sualnak kha ngaihthiam kan si tinak a si. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Jesuh Khrih a thihnak nih kannih cu a kan luatter. Kannih cu a kan luatter timi a sullam cu zeidah a si? Kan sualnak vialte kha Bawipa Pathian nih a kan ngaihthiam dih tinak a si. Kolos dal hnih caang 14nak. Kolos dal hnih caang 14nak. Kan leiba ṭialnak ca cu a chung i a ummi upadi vialte he khan a hrawh dih cang i Vailamtahnak cung i a khenhchihnak thawng khan kanmah dawntu si ti lo dingin a hlonh a ti. Kan leiba ṭialnak ca cu kan sual leiba ai ṭialnak ca vialte kha Calvary vailamtahnak cung i a khenhchihnak thawng khan nangmah le keimah dawntu si ti lo dingin Bawipa nih a hlonh dih cang. Bawipa nih a hlonh cangmi cu ahohmanh nih an char kho ti lo. Bawipa amah Bawipa hrimhrim nih kannih cu a kan ngaihthiam i kan sualnak leiba vialte kha Jesuh Khrih nih vailamtahnak cungah a khenh chih dih cang i a hrawh dih cang i kanmah dawn khantu si ti lo dingin a hlonh dih cang ee a ti. Jesuh Khrih thihnak nih zeidah a kan tuahpiak kan ti si ahcun Rom dal riat cang khatnak ah a kan chimh. Atu cu Khrih Jesuh he i pehtlai in a nungmi hna caah cun sual phawtnak a um ti lo. Atu cu Khrih Jesuh he i pehtlai in a nungmi hna caah cun sual phawtnak a um ti lo. Kan nunnak kan lamtluan ah nifatinte kan nunnak kan lamtluan ah kan thlarau nunnak kong he pehtlai in kan cungah biaceihnak nawl a ngeitu khi minung an si lo. Biaceihnak nawl a ngeitu hi Bawipa a si. Cu kan cungah biaceihnak nawl a ngeitu Bawipa nih cun Jesuh Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin kan sualnak le kan palhnak vialte kha a kan ngaihthiam dih cikcek cang caah Khrih Jesuh he i pehtlai in a nungmi hna caah cun sual phawtnak a um ti lo ee a ti. Zeitluk mi thluachuak dah kan si? Zeitluk mi vanṭha dah kan si? Zeitluk in dah Bawipa nih a kan dawt? Kanmah tein kan i khamh khawh lomi, kanmah tein kan i thianh khawh lomi, kanmah tein kan sual leiba kan i cham khawh lomi vialte kha a Fapa Jesuh Khrih thawngin a kan ngaihthiam. Kan leiba vialte kha Jesuh Khrih thisen thawngin kan leiba vialte kha champiak dih kan si cang. Rom dal riat cang 30 le cang thumnak ah cun Pathian bia nih hitin a kan chim. Pathian thimmi cu aho nih dah sual an puh khawh hna lai? Pathian thimmi cu aho nih dah sual an puh khawh hna lai? Amah Pathian hrimhrim nih pei nan sual lo a ti hna cu. Amah Pathian nih nan sual lo a kan ti cang. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Bawipa nih zeitluk in dah kan zaangfah? Bawipa nih zeitluk in dah a kan dawt? Zeitluk in dah a kan dawt kha hitihin a langhter. Kannih cu misual kan si ko rih lio ah hin Khrih cu nangmah na ca a thi, keimah ka ca a thi. Efesa dal thum cang 12 nak ah a kan chimhmi cu Pathian umnak chungah ṭih lo tein lungamnak luatnak kan ngei a ti. Pathian a umnak chungah ṭih lo tein lungamnak luatnak kan ngei. Bawipa cu a dingmi Pathian a si. Bawipa cu a ṭhami Pathian a si. Bawipa cu nangmah le keimah ngaihthiam a kan duhtu Bawipa a si. Anmah tein an i khamh kho lo. Anmah tein an i tlanh kho lo. Anmah tein an sual leiba an i cham kho lo ti a kan theitu hi Bawipa a si. Amah he zungzal i ṭhen ding kha a kan sian lo caah a fapa Jesuh Khrih kha kan ca a pek i kanmah nih kan tuah khawh lomi vialte kha Jesuh Khrih nih a kan tuahpiak dih i kan ding lo nain a dinnak kha a kan hrawmh i Pathian nih miding ah a kan ruah, miding in a kan cohlan. Kan ṭhalo na tein Fapa Jesuh Khrih thawngin a ṭhatnak kha a kan hrawmh i miṭha ah a kan ruah, miṭha in a kan cohlan. A Fapa Jesuh Khrih thawngin rocotu fanu a kan siter, rocotu fapa a kan siter. Pathian kha kanmah nih kan ral. Pathian cungah kanmah kha kan sual. A sualmi nih va rem ding a si nain Bawipa nih zeitluk in dah vel a kan ngeih, zeitluk in dah a kan zaangfah, a Fapa Jesuh Khrih thawngin kan sualnak le kan palhnak vialte kha amah Pathian lila nih a kan ngaihthiam i Fapa Jesuh Khrih thawngin kannih kan caah remnak a kan serpiak i a ral a simi kha a hawi ah a kan ser i misual mipalh kha thiam a kan coter i Satan sual ṭhawnnak le Satan sual puarpennak chungin kannih kha a kan luatter i a dinnak chungah a velngeihnak chungah a kan luhpi caah hin kannih cu mithluachuak kan si. Kannih cu Pathian hmaika mithiang kan si cang. Cucaah dawtmi nu le pa u le nau vialte hna, na fel hmasat a hau tiah Bawipa nih a kan ti lo. Anmah tein an fel kho lo ti hi Bawipa nih a theih. Na ṭhat hmasat a hau tiah Bawipa nih a kan ti lo. An ṭha kho lo ti hi Bawipa nih a theih. Na thian hmasat a hau tiah Bawipa nih a kan ti lo. Kanmah tein kan thiang kho lo ti zong hi a theih. A fapa Jesuh Khrih in kan tuah khawh lomi, kanmah tein kan i cham khawh lomi kan sual leiba vialte kha Bawipa Jesuh Khrih nih a kan champiak dih cang i Pathian hmaika miding kan si. Bawipa hmaika miṭha bantukin a kan cohlan, mithiang bantukin a kan cohlan, rocotu fanu a kan siter, rocotu fapa a kan siter caah Bawipa kai lawm tuk ee. Bawipa na sinah ka rak kir ṭhan cang ee. Bawipa na ta ka rak si caah hin kaa lawm tuk ee ti hi a zungzal in chim hna u sih law Bawipa ah i lawm ko hna u sih. Tuanbia pakhat te ka rak chim lai i cu tuanbia in cun ka phungchimnak ka rak dihter te lai. Pastor Dr. Siang Zi nih a ṭialmi chungin ka lak chinmi a si. Vawleicung ah minthang a rak simi D.L. Moody nih an tonmi an innchungkhur khar nih an tonmi chungin Pathian dawtnak a rak langhtermi tuanbia pakhat a si. D.L. Moody nih a chimmi an leh chinmi chungah cun hitihin aa ṭial. Ka pa nih tuan tein a kan thihtak caah hin leiba tam tuk te kan rak ngei. Nikhat hnu nikhat, zingkhat hnu zingkhat hi leiba cawh ah mi tampi kan inn ah an ra i leiba a rak kan cawh peng a ti. Cucaah cun ka upa nih kan innchungkhur khar um kha a huam ti lo caah kan innchungkhur khar in a chuak i kan innchungkhur khar in a kan kaltak ee a ti. Ka upa a chuah ri thok in khan ka nu nih hin sahlawh rualchan cingla inn vialte kha a kawl dih. Ka fapa a ra maw, ka fapa nan sinah a um maw tiah sahlawh rualchan cingla hawi le kom inn vialte kha a kawl dih hna. A kawl dih asinain ka upa cu a hmu hlei lo ee ati. Kan khua a ummi saṭeih cakuatnak zung post office ah khan zanlei chiar te hi a ka kalter i na upa nih ca a kan kua hnga maw va kal tuah, na upa cakuat a phan hnga maw va kal tuah tiah a ka ti. Saṭeih ahcun cakuatnak zung ahcun ka upa cakuat kan sinah a rak phan hnga maw tiah nifatin te hi a ka kalter peng ee. Ruahpi a sur i thli a hran caan ah ka nu cu a lungre thei tuk i ka dawt tukmi ka fapa kha a rawl a ṭam hnga maw, a khua a sik hnga maw, thli nih a hranh hnga maw, ruahpi nih a surh hnga maw, ei awk din awk ngei lo in a um sual hnga maw tiah ka nu nih hin ka upa a tlaumi caah cun lungdong lo mitthli he thla a cam zungzal ee a ti. Kum tampi a rauh hnuah voikhat cu a khuahmul a sau i tlaber bur in a ummi mipa pakhat kha kan inn ka tung aa tlaih i a rak dir a ti. Ka nu nih a zoh tikah khan a hngal ti lo ee a ti. Mah tikah cun mipa cu a mitthli a luang i a ṭap ee a ti. Ka nu nih a van zoh tikah cun a dawt tukmi kum tam tuk te a kawlmi a fapa a si kha a hngalh ee a ti. Ka upa nih cun aa thawh i ka nu kan ngaihthiam cang na ka ti a si ahcun na innchungkhur khar ah hin na inn ah hin ka rak lut ṭhan lai tiah a ti ee a ti. Ka upa nih a rak hngalh lomi cu ka nu nih khan a zungzal in a rak ka kawl. Ka nu nih khan a zungzal in a ka dawt. Ka nu nih khan a zungzal in a ka ngaihthiam i ka nu nih hin a zungzal in a rak ka hlam peng ti kha a thei lo ee a ti. Dawtmi nu le pa u le nau vialte hna, Pathian hi a kan dawtu a si. Pathian hi a kan kawltu a si. Pathian hi a kan ngaithiamtu a si. Kan sual leiba vialte hi Jesuh Khrih thisen thawngin a kan ngaihthiam i Jesuh Khrih thisen thawngin thiam a kan coter cang ti hi tuchun tuzan lei ah thei ṭhan hna usih law amah Bawipa sinah kir hna usih tiah sawm kan duhmi hna a si. A ṭhami um ahcun Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh. Lawmhnak tampi ka ngei.